Rong isi arat thurpaksi kacheleng atovar kachesalokpon. Lakha 20 Singhason constituency arlo Disobai ahavar kaparlo Khonsing Ingti arong pen Paklangso adak kacheleng atovar nonpu arni anta kememedet ajok rong isi arat thurpaksi amethang jo padap kachelengji atovar kachesalokpon. Local MAC mate KAAC EM anparta nonhet jong MP kilik kachepahaipon abangphu Amarsing Tisso sitame amethang election campaign kevang ahut lote lamchak ke neli MAC election kehaidun lote labangso atovar black topping lapen ke RCC bridge nangpiponpo pusi aphong aphong ta lamchak chipitekang. Bonta alangli ningkan 10 sose KAAC EM charidet aphi anta pini arni anta lamchak nangchepaplengplelang. Hadak arat atum MP Amarsing Tisso aphan aphong aphong chetongdamsi pinpur alo sitame rong arat atum pen pajirdamlo. Sitame thangnat asai ta nangdengpipedet. Sai jokjesi pini ke rong arat ning kipung chepaklangsi edon 20-30 atangka chirungponsi rong arat atum amethang amat sand gravel chethokponlo lapen dorde phophe along anke rat sai klembangphu Deuri Terang si nangcherapdunlo. Lasi alangliphan havar atum pen dumper 33 a sand gravel kerap kipidun apot kachoro pajirpon. Labangso kacheleng atovar kaheno ajak keding barla apor lote kesung phonanglo. Lasonsi lo kacharli osomar kedam kevang kasiksak tongsekot pensi kachelang aphan kachepon kachevan kasiksak anparta hithi borwa kedam kevang kasiksak nangdolo. Lasi pining abarla nangkele apor ke kacheleng mechitji aphan anke alanglitum chesik chedangponlo pusi pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Volongkom Aji pen Jirsong Singnar report, Karbi Daily News. Adon pen 20 lapuson 30 lapuson kachirung masi klemponlo, lapen kedor un-e abang ke dak Singhason inut rat sai klembang kehai Deuri Terang alanglisi rapdunlo, sangti pen arlong kapangbuitang alangli dumper 2, 3 lason nangpathoklo. Humrilo alangli aphrang MAC chepahai hengko sitame alangli nanghumrilo. Lapen alangli dak Dhonsing Ingti arong pen ha Chomna an Kro arong anta alangli damlo. Alangliphan langroi kapapar sitame alangliphan inut inut pen rong arat atum kibu mate lason pensi langroi ta paparlo. Alangli hosu thekanglonglo, tovar sitame thekanglonglo, alangli tame chechaklo, neli jongsi haidetlo pulo tangte dak Dhonsing Ingti arong pen ho Chomna an abangke tovar ke-ik nangselampo, black topping nangselampipo pusi alangli chechaklo, lapen dolong sitame nangkimpipo pusi chechaklo. Bonsitame alangli MAC chepahaidet pen pining an ke ningkan 10 nangkeplengpo. Bonsitame alangli nonpu anta tovar nangkeselampi, black topping kali, dolong kali, dolong ta methang chek pensi kacheselam nang, rong arat si. Lapen black topping kalisi pini ke longle ke-er nangthokthe si nelitum rat pen chirung nang, lapen inut banghini abang nangkerapdun pensi nelitum pini laso tovar ta pini selam longlo. Vang amatsi vangvelo. Alangli kevangji kali, election haidet pen kevangji kali. Alangliphan ke harchi arje nangchetheklongle. Lapusi nelitum ke ning dukpiklo, alangliphan ke, inesi Disobai arat mate pini pu parai kedo lapen dak Dhonsing Ingti arong arat sitame alangliphan ning duklo nelitum. Alangliphan election nangpahainoi lahai tovar nangselampipo pu pen. Alangli nangchechak pen nangselampipedet pu alangliphan itum ning duklo.